Pernah menjadi gebetan Naruto. Mantannya Suneo. Tapi pacarannya sama Ninja Hattori. Ini dia, Putri Adiba. Gak boleh lebih dari jam 12 malam. Emang kenapa? Soalnya Mas Abisnya mau aktif. Mas aktifnya mau habis. Ibu Peri, tapi kan baju Lela jelek. Terus besok Lela pakai baju apa? Lu lihat ini. Oh, tongkatnya bisa nyihir. Oh, nyihir. Enggak. Mau Ani jual di Mangga 2 buat beli baju. Lalu seperti apa? Nasib saya stres banget di sini. Kayak nggak ada harganya MC di sini ya. Seperti apa kelanjutan ceritanya? Akankah pangeran berhasil mendapat jodohnya di sayembara nanti? Jangan kemana-mana. Si Cepot baca koran yang jual dari Cibinong. Nggak usah repot nyari hiburan karena sekarang udah ada acara Teater Tawa di Global TV. Tangan dong. Dan malam harinya pesta pun diadakan oleh kerajaan. Di tempat inilah pangeran nantinya akan mendapat jodohnya. Siapakah kira-kira jodohnya? Penasaran? Penasaran. Nyok, kita saksikan rame-rame. Nyok, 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 nyok. Umi, apa? Ada buah nyami. Gua aja nggak tahu. Wow, Umi, ini lihat ada buah apel di sini. Oh iya. Aku punya pen. Oh. Jadi apple pen. Makasih, Beb. Kita nyampe juga di istana. Istananya kosong banget, gimana kalau kita kontrakin? Emang kata kamu istana punya bapak kamu? Teh, datang cepet ini tau gak kenapa? Kenapa? Karena kita mau maling. Mau maling, Mami? Gak boleh kita dong. Mau maling hatinya pangeran. Nah, jangan lupa juga. Kenapa? Harus mainin bahasa mata. Bahasa mata? Coba, mana mata genitnya sayang? Nangi, nungi, nangi. Umi ngapain kedip-kedip? Mau belok? Udah. Ada, Mami? Nih, saat berbicara. Saat berbicara? Tatap matanya. Dan berbicaralah dengan nada yang genit. Oh. Oke, Mami. Tak lama masuklah pangeran beserta ajudan-ajudannya. Pangeran cantik. Nanti kan? Air tawas dikasih kawat. Yang kawas yang ganteng mau lewat. Iya. Oh, dia yang ganteng. Gak ngewakilin doang. Linda, sini. Sini, sini. Nih ya, coba sekarang ini kesempatan lo. Iya. Coba kamu deketin pangeran, coba Linda duluan. Semangat, Semangat, Linda. Pangeran. Matanya kedip-kedip lober. Lober. Coba yang lain dong, yang lain. Aduh. Aku aja, Mami. Aku yang berjuang demi keluarga ini dan negara Indonesia. Aku ya, Mami. Eh, jalannya begitu. Anggun. Oh, Anggun. Bukan Anggun lu mah. Apa kabar? Ya. Wangi kan? Enggak, lu orang apa kablak bakar? Mana? Mana? Sini. Iya. Aduh, ya ampun. Si Jaja makan sekuteng. Raja baru datang. Rajanya kagak masalah nih, ngapa balik lagi? Ini nganterin dia, Ja. Ngapa boncengin dua? Kayak cabe-cabean lu? Yo. Kenapa sih salah mulu? Ya nggak bisa lah. Ini lagi promo kalau gendong satu gratis satu. Ada promonya. Iya. Maaf, ada raja ketutupan loh. Oh iya. Maaf. Tidak, kamu keluar nih. Soalnya panggung udah penuh banget itu. Penuh banget. Kita ketendangan bebas jatuhnya. Main, lanjut, main. Pengawal. Panggil mereka. Siap, Siap. Tuan. Ayo dong, tengah-tengah. Yang pertama, dia dari kerajaan Kelantan, Malaysia. Memiliki rekor 2 kali menang. 2 kali kalah. 2 kali puasa. 2 kali lebaran. Nggak pulang-pulang. Mohon maaf, itu putri raja apa Bang Toib? Kita panggil Putri Jihan Toib. Mana orang? Halo semuanya. Halo. Bolehkah I perkenalkan nama I? Boleh. I dari negara Malaysia. I punya nama Putri Jihan. Kenalin, Pangeran Dava. Yang kedua, dari negeri Matahari Jepang. Pernah menjadi gebetan Naruto. Mantannya Suneo. Tapi pacarannya sama Ninja Hattori. Hattori. Ini dia, Putri Adiba. Silakan perkenalkan. Woi guys. Moshi moshi. Moshi. Arigato gozaimasu. Saya nek orang Jepang nek. Ibu buka payung aja sombong, gimana buka warung? Woi guys. Kalau emang bener nih putri dari Jepang, ayo tes. Bahasa Jepangnya orang bete. Takada tawa. Kita lanjut. Bahasa Jepangnya orang masuk angin. Goro-goro lembure. Di saat semua sudah berkumpul, ternyata masih ada satu putri lagi yang datang terlambat. Kira-kira siapakah putri tersebut? Ini dia. Guys, maaf aku terlambat. Gak apa-apa kalau kata orang zaman dulu. Yang terlambat tuh namanya jodoh. Pangeran, orang zaman dulu dipercaya, uang zaman dulu aja nggak laku. Bener, majuan dikit. Banyak. Bagi-bagi lah. Kamu tau gak kenapa bumi bentuknya bulat? Aku nggak tahu kenapa. Karena nggak ada kamu. Kalau ada kamu pasti bentuknya hati. Ngomong mulu dari tadi. Pangeran, Pangeran tahu nggak bedanya kipas sama pangeran? Nggak tahu. Kalau kipas bikin angin, kalau pangeran bikin angin. Oi guys. Beli minyak di Cikini. Cakep. Beli jamu di Keramat Jati. Walaupun banyak cewek di sini, cuma kamu yang memikat hati. Tiba-tiba tak terasa jam sudah menunjukkan pukul 12 malam.